Bob awr o bob dydd, i'n rhoi gwerth 105 o filoedd o bunnoedd i mewn i gynnal yn gwasanaeth iechyd lleol y Mwrdd Iechyd Prifysgol Hywel Dda. Mae'n gwariant blynyddol yn yr rhanbarth yn 920 o filiynau o bunnoedd. Er mwyn darparu'r gofal iechyd gorau ein cymunedau, mae angen i ni ariannu'n staff yn costiau rhedeg, yn adeiladau, meddygyniaethau yn cyfarpar a llawer mwy, a hynny yn ein hysbytau ac yn ein cymunedau. Mae mor bwysig i ni wybod yn bod yn sicrhau'r gwerth gorau ar gyfer ein cleifion, ac i ni wedi gwneud llawer o waith yn hynny o beth. Ar gyfer y flwyddyn gyntaf, rydyn ni wedi llwyddo i gyflawni'r targedau arbed a cytunwyd gan Llywodraeth Cymru. Mae yna lawer mwy y mae angen i ni i'w wneud, ond gall pob un ohono ni, yn aelodau o staff neu'n ddinasyddion chwarae'n rhan, boed honno'n rhan fawr neu fach. Diolch i'r staff hynny sy'n cynnig syniadau ac sy'n hyrwyddo newid i roi gwerth am arian. Diolch i aelodau'r cyhoedd sy'n canslo hapwyntiadau pan fwy na broblem. Diolch i'r staff sy'n gwneud dewisiadau doeth ar gwyn arbed arian a diogelu'n hymgylchedd. A diolch i bob claf sy'n dewis yn ddoeth wrth ystyried pa wasanaeth iechyd y mae arno ei angen. Mae'r gwasanaeth iechyd yn adnodd gwerthfawr. Gyda'n gilydd gallwn ni warchod fel fod e na pan fydd ei angen.